balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog, gang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon, nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kapigaduhan. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Birador, natawo sa kalibutan nga may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Birador, dere sa inyo palatuntunan Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at
panahon sa kasugpon sa aton matahong nga sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Kabuot gali kay Padre Mil, no? Ginabaklan niya kita sa mga kinanglano naton. Oo, Jack. Buot na si Padre, ah. Basta sundon mo lang ang tanan niya gusto. Hoy, kay para man sa kaayuhan tang luyag niya nga ipasunod sa aton. Gani man. Kaya bi mo, kabudlay mala ko mangakik si Padre. Ipiton ka giniyas na ya. Ha? Oo, Jack. Gani para wala sa problema, sundon mo ang tanan niya nga gusto. Kaya kung magsupa ka, tapos ka kay Padre. Ramil? Kanami glisi mo magkanta, Emily, no? Ay, hindi kin man ah. Ano ganit panawag sang grupo ninyo? Nalipat ko, ah. Choir. Ano? Choir. Choir? Oo. Nagakanta kami magmisa, Jack. Ay, damo gali ka mo. Ang iba niyang gapuli gali sa ila. Oo. Duha lang kami tirin ni Cora. Kag na Sister Luisa ang upod ko. Ang madre? Oo. Buot na pala, Jack. Si Padre Yaw. Buot man eh. Galing. Palainom. Gani man. Amo man nangambal ni Ramil. Pero buot na si Jack, ya. Wala ka naman pamilya, M? Ah, milay na lang itawag sa akon, Jack, ah. Kaya mo na naanda nila itawag sa akon, eh. Ate, sige lang yan. Magamo sa balay, eh. Pero may lang gaaway sa nanay kag tatay. Ano pa, ginpatigahin na ako din ni Lola. May mga utod ka pa man? Ay, ara, eh. Unsi ka bilog. Bo. Damo ba? Mapisan si tatay mo. Galing. Hindi makasarang magsagod sa amon. Ikaw ya, Jack. Wala kaya utod? Wala. Ako lang isa. Di, wala ka utod sa gwa? Anong gwa man? Ina ba lang lain ng amay o kun lain ng iloy? Ano na siya man? Ay, kuwan bala. Inang nagbulagay si nanay kag tatay mo. Tapos, namanaliwat si nanay mo. Kag nakabata siya liwat. Amo na siya nga utod mo sa gwa. Kung lalaki, half brother. Kung babae naman, half sister. Amo galin na lay? Oo. Uti, may utod ka sa gwa? Wala. Ay nga, aha. Di kay wala naman naman na si nanay sa mapatay si tatay mo. Ay, gali ka? Huulay. Di, pila ng edad mo sa mapatay si tatay mo, Jack? Hambal ni nanay. Wala pa kuya matao. Patay na si tatay. Ha? Ahay. Kaluoy gali sa imo, Jack, no? Di, wala ka gali kakita kay tatay mo, eh. Wala eh. Kag-isa pa. Wala ko na naging paminsa palaya. Kaya kung mamuno ko gani kay nanay, gapangakig na siya. Ha? Wala ko natupa si tatay. Kag hindi na dapat nga istoryahan pa siya kay iti. Wala ko nupulo si tatay mo. Ay, nano? Tatay mo na iya? May pulos kina iya? May pulos ka si tatay ko nga pala hubog lang. Kag ubra ya. Bata lang nga bata. Wala obra sa tatay mo, aw? Wala eh. Si nanay lang gabaligya utan sa merkado. Si tatay aral na isa palaya. Extra ang obra sa construction. Kag kung makakwarta gani, dayon niya sa inom. Ay, gali ka. Makaigo man ang ginakita ni nanay mo sa pagkaon ninyo. Pinapaigo lang eh. Kulang-kulang ah. Takos ang kanon nga ginahatag. Pero sadya ba yan, Jack? Kung magkaon kami, wala bilin na. Bisan mo wala di bilin niya. Sadya rin kung damo ka mo, no? Eh, sadya eh. Galing, pigado kayang pangabuhi. Ay, ako gani, nanad na lang nga kami lang doon ni nanay. Tapos ginbayaan pa niya ako. Sige lang, Jack, ari ka naman di. Okay naman di,
Ari man kapi nga, pwede mo kabigon nga mga utod. Gani man lay. Salamat gida. Ay, may tatay man tadi Ara man si father. May nanay man ta. Ara man si Sister Luisa. Gani. Pasalamat ko kay Lula Lumin kag Nanay Minda. Nga napatigayon nila ako diri kay Father Gory. Gani sige Jack maubra na ta. Para tawag na ta. Kung matapos ng obligasyon ta. Holay. Jack, ari nang ginpamakal ko sa imo. Baw, kadamo gid si ni Padre. Mga shorts mo na kagbayo, kag may isa ka man dira ka dilargo nga ginbakal ko. Salamat gid Padre ha. Madali lang ha, kay isra kong pertahan sa kwarto ko. Para nga masukat mo na hina. Dito na lang guro sa among kwarto Padre. Makaigo man siguro ini sakon. Dire na lang, para matanaw ko kung nangayan ka man. Sige na. Itakos na ina, Jack. Ho, Padre. Dito lang ko sa banyo. Dira na lang. O sige na. Uba na. Nagisukat na ina, Jack. Uba na.
Kangayan gid sa imo, Jack, oh. Kita mo, ha? Kanami si mo tulukon kung mahayang mabisting suksok mo. Salamat kid Padre. Oo. Ti sila ni Ramelia Padre na baklan mo man. Ah? Kay ihatag ko ng iban siya. Ay, hindi. Hindi pag-ihatag. May ara na sila. Nabaklan ko na sila, iya. Amo bala Padre? Oo. May ara na sila. Jack, tipiging mga gamit mo, ha? Kag adlaw-adlaw maligo ka gid, ha? Para maghamis ang panit mo. Kag presentable ka man tulukon. Ho, Padre. O ang sipilyo mo, ilisi na. May bago ka na dira kagin bakal ko. Ho, Padre. Ate, sige na, sige na. Dala na ina sa kwarto mo. Ho, Padre. Salamat, gid. Ano ni ka? Abi, pa kisa ako sa imo. Abi, wow. Kahamot sang anak ko. Kagwapo sa imo, Jack. Malakat na ako, Padre. Dalong ko na ni sa kwarto ko. Oh, sige, sige, anak. Ginalukan ako ni Padre Gori. Kag sa bibig niya ako ginalukan. Nga ayan sa lips ko gid siya nagalukman. Ay, abaw. Pila ka palang ganit diri kasi mana, Jack. Nagputi ka. Kag nagwapo na gid. Kag, ka mga bago pa sang iya mga bayo, oh. Kag nakadilargo ka na, Jack. Ginpambakal ni Padre Gori sa ako na iminda. Abaw, at imaayo gid. Nagnami ang panit mo, Jack. Ito, manggaranan katulukan. Hindi man na. Ay, ote, kamusta ka dito? Hmm? Okay lang na iminda. Palangga kami din ni Padre Gori kag Sister Luisa, ang madre bala. Oo. Buti maayo gid eh. Di, okay man ang mga upod mo diri? Hmm? Oo, nay. Mga buot man mga upod ko diri. Kag may suod gid ko diri nga abyan ko. Si Milay kag si Ramil. Ati maayo. Wow, kung diin man subong si nanay mo, nalipay gid siya. Tungod maayo ang sitwasyon mo, Jack. Gani man, nay. Kag dako ginapasalamatan ko sa imo, nay. Kag kay Lola Lumin. Anak, sa Ginoo kita mapasalamat. Kag intugot niya nga diri ka makatupa. Gani man, nay. Nay, Diana, kabalo na ko balang mga muyo. Ay, tuod ka, Jack. Ay na, ginatudluan ka mo dihaw? Oo, kada orasyon nagapangamuyo gi kami. Kag ginatudloan gi kami ni Sister mga muyo. Abaw, ati maayo gid, Jack eh. Mahong salamat gid sa Ginoo. Sa Domingo galinay, simba ka mo ha. Kamuta na. Kay ako na ang ma-assist kay Padre Gori sa misa. Ha? Uy, tuod ka, Jack? Oo, nay. Medyo kabisado ko na ang Polo Browns ng sakristan. Una ko nga pag-upod kay Padre sa misa sa maabot nga Domingo. Simbagi ka muna ya. Ate, ho, Jack. Ay, sus, kung matabuan nga may obra si tatay mo paloy, kami nalang nanday pilugag sa mga utod niya ang masimbay. Ate, sige na ya. Diana, simba ka gida. Oo, Jack, maupod ko simba, Mil, ano na? Tapa ni nga baka, Jack. Ginpadulong sa ako ni Chay Lukreng kay Padre. Manyapo na si Padre? Tapos na sa kaon niya. Sumsuman niya niya. Di, nagainom si Padre? Oo. Idulong ko na ni Jack, ha. Idulong ko na siya. Sige, Mil, mauna na lang ko sa kwarto ta. Sige, Jack, ha. Mabalik man ko dayon. Idulong ko lang ni kay Padre, oh.
Jack? Oh, daw natuyo pangitsura mo, Natulugan ka na. Ako, Padre. Ginpukaw lang ko ni Ramil kaya ginpatawag mo ko na ako. Dali ka dyan sa sulod. Apong ko, Jack. Oo, Padre. Medyo madamo-damo nang nainom ko. Basta nakainom ako, ginahupa ako magtulog, Jack. Ay, gali ka, Padre. Amo gani nga ginpatawag ko ikaw. Para updan mo ako dari ko magtulog. Ha? Diri mo ako patulugon sa kwarto mo, Padre? Takot. Abiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasumpon sa aton suginanon. Jack, Balaan, Birador, dari sa aton panatuntunan, Timbangan, sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sang inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.